Jewe nitwa Beni Vedaste Nyamutegera, nkaba ndi umukozi wo muri CENI, nkaba njejwe ivyo bita éducation électorale. Nuko ica mbere kw'ico mumbajije ati: "Mbega mwebwe murafise icizere ko amatora azogenda neza?" Jewe ndavyemeza ko amatora azogenda neza. Ico kibazo cama cabajijwe, si n'ubu gusa, kuko ubu turiko twitegurira ya 2025. Ico kibazo no mu 2019 carabajijwe, carabazwa henshi aho twaciye hose turi mu ma sensibilisation ajanye na culture démocratique. Twarababwira tuti: "Amatora azogenda neza." Hanyuma ndibaza yuko twese turi ngaha nta n'umwe atoshima aho tugeze, turavye iyo ibintu vyavuye n'aho bigeze. Nuko iyo niyo nyinshi nshoboye gutanga, nk'uko ico kibazo bari bakibajije na n'umwubahwa yaduhaye icigwa, nawene ndibaza araza gutanga inyishu. Sinzi ko mwonkundira nkabandanya. Murashobora kubandanya. Yego, ku kindi kibazo ngerageje mbere kubona n'abantu babiri basa nuko bameze nk'abagihuriyeko ku bijanye n'imigambwe, ko bavuze ko mu matora hariyo umugambwe umwe. Ego, turi ngaha, nk'umuntu yoba atarose umwanya wo gukurikirana ibintu vy'intonde zatanzwe n'izemejwe, ukuntu vyagiye biragenda, hari igihe ashobora guca yibaza ati: "Uko cavuzwe niko kimeze." Ariko ku bijanye n'imigambwe iri mw'aya matora, si umwe gusa, kuko nko muri provinsi Bujumbura, tugerageje kuraba ku ntonde, mpereye nko ku ntonde z'abazohiganirwa ibibanza vy'abashingamateka, ukuntu bipanze, ndi kuvuga nko muri Bujumbura dufise imigambwe 19, turafise n'urutonde ruriko abigenga 10. Aho ni muri Bujumbura. Ugiye muri Butanyerera hari imigambwe 15, aho ni ku ntonde z'abashingamateka. No mu zindi ntara ni nk'uko nyene, nta n'imwe irimwo umugambwe umwe. Nuko jewe ico noshobora kumera nk'ababa turagitangiye umuco, kugira ngo twese turi ngaha twumve ati mw'iyi ntara mbega ni umugambwe umwe witoje wemerewe kuzitozayo gusa, canke ni imigambwe ingahe? Uwoba akeneye intara ku ntara kubimenya, ndabifise. Mbere hariho n'icigwa, hariho n'ibindi mperuka gukora kugira ngo turabe mbega muri aya matora twimirije urwaruka ruraserukiwe kuri izi ntonde zatanzwe. Ibyo byose ndabifise kugira ngo n'urwaruka rubone ati aba banyepolitike bariko baradushira ku ntuzenya ku ntonde, mbega twebwe baratwibutse kudushira mu ma positions twokwita ko ari position utile. Ni kuvuga ubu turafise ati umugambwe ubu mu ntara iyi watanze urwaruka rungana gutya, ndetse n'abakenyezi iserukirwa ryabo ringana gutya ku mugambwe no ku ntara. Aho rero ni kugira ngo tubandanye tugira icizere ko aya matora ariko aratunganwa neza. Ku bijanye n'ivya karangamuntu, navyone ico carigeze no gushikirizwa mu nama yabereye kuri Donatus, kiravugwa, kandi benshi benshi twari kumwe kuri Donatus, no ngaha turi kumwe. Ndazi inyishu baranayibuka. Twoba turakoresha iyi karangamuntu ihari mu kurindira kw'iyindi itunganwa ryayo rigenda neza, igashobora kuzotanguzwa gukoreshwa. Mugabo ubu baravuze bati tube turakoresha iyi. Hanyuma kubavuga yuko abantu usanga iyi ituma n'umunyamahanga usanga ariko aratora kuko yagahawe kubera ikurikiranwa ryako ritaboneka neza nk'uko vyoba ari ibintu biri digitalisé. Barabivuze ko uwo wese agafise bikamenyekana ko atari Umurundi ntarekurirwa kugenda kwiyandikisha. Ati uwo wese agafise bikamenyekana ko afise karangamuntu atari Umurundi, ingingo zibereye zica zifatwa. Nuko rero nico gituma bavuga ati amatora n'aya twese, bisaba ko uwo wese abona uwu canke uriya afise ikarangamuntu atari Umurundi canke bimeze ukundi kuntu kudatomoye, ko aheza akabishikiriza. Iryo jambo ni nayo nyishu babahereye kuri Donatus. Sinzi rero mu vyoba vyashoboye kubazwa ko hoba hari ico ntashoboye gucako ndengahana. Mugabo ico na jewe no kwemeza nuko amantuzenya amategeko agenga amatora, nk'uko nyakubahwa umwubahwa honorable yabivuze, bibarizwa mu bajejwe gutora amategeko, kuko CENI ni commission technique. Mbere imisi yose amatora arangiye haraba ivyo twokwita donc nk'ama retraite d'imprégnation ku mpande zose. Ni mwizo retraite rero CENI igenda irabona ati harabayemwo agakosa ngaha kubera kavuye kuri ibi, nayo hageze ko bayisaba ama amendement ku bijanye cane cane na code électoral, igaheza ikabitanga. Kandi izo amendement zitanzwe, mbere zija hamwe n'izo basavye abandi bo mu yindi migwi, hanyuma abajejwe gufata ingingo mu bijanye n'amategeko bagaheza bakabishikiriza, bakavuga ati ok, aha dufashe ingingo iyi n'iyi. Mwabo rero basabwa ama amendement n'abarongoye imigambwe, abanyamigambwe ndimo baba barimwo. Nuko rero twomenya yuko ingorane canke amategeko tubona ngo aya ntameze neza, CENI iriko irakora yisunze aya mategeko, mugabo hasi neza ivyo onya vyoraba bikaza birabarizwa kuwabo twavuze bajejwe gushiraho amategeko no kuyemeza. Ariko CENI ikurikiza ry'amategeko kurya nyene aba yanditse. Murakoze, ngira ngo turaza gusubira kuko turacari kumwe mu kiyago. Murakoze.